Cek, cek, cek. Tade duka te jaringan di lokasi, guys. Yang hilang jaringan ini. Halo, halo, halo. Selamat pagi menjelang siang dari Tongkonan To Kaluku, Tandung Nanggala. Saat ini masih dalam rangkaian kegiatan pemindahan jenazah dari Pattene ke Toraja. Saat ini sudah tiba di Tongkonan To Kaluku, Tandung Nanggala. Dan untuk acara selanjutnya akan dilaksanakan ibadah dalam rangkaian acara pemindahan jenazah dari rumah kediaman almarhum dari Pattene ke Tandung. Saat ini jenazah sudah tiba dan mungkin akan dilaksanakan juga penyerahan pelayanan dari gereja Pattene ke gereja di Tandung Nanggala di sini. Biar katu bisa di Columbus nako, Bunda? Ada, tenang, tenang. Oke, baik. Torro indo' ke mangka mai keluarga Mangiro. Direpuni mati te lasta, ta mane mentama ibadah. Dia nggak mau juga dia. Halo, itu tanduk terong di situ di atas, amankan dulu nanti le. Yang benjak, yang becek. Jangan injak yang becek, dia sana pinggir-pinggir. Maaf, Tante. Hai. Wih. Sudah di mana kita ini? Kita di mana? Yang polisi sudah pulang. Minta abang. Lama na tugas sana. Pola langsung nonton. Iya. Panarin. Pak Chandra dulu. Mana pulangan nih, pala? Ada tuh yang kenal. Habis. Iya tuh. Di atas kami dulu. Mana, mana? Di atas kami. Sama Nadine. Sini. Di sana kosong. Mari. Dia di belakang. Omar masa dia tidak pakai helm dari bawah. Tadi waktu kita Waalaikumsalam. Mas, waalaikumsalam. Kaya na, sute papa matiro rajo mesti sengkel. Kasih lari saja di gelas. Oke, jadi sesaat lagi kita akan memasuki ibadah atas tibanya jenazah almarhum Bapak Daud Musuk di Tongkonan To' Kaluku di Andung Nanggala. Ket, rapat-rapat, Ket. Kita foto dulu, Oma, naik. Bisa kasih kelihatan fotonya, Bapak? Oh, iya. Atau kasih saja, Oma. Oh, yang mana, Kak? Oke. Om, di sini, Om. Jadi, foto dulu. Hei. Vena, Vena gaya, Vena gaya. Ya. Suka difoto. Kiu, kiu, kiu. Kok nanti ada adik sepupu deh. Om, mangka komi mendaftar? Maka hari ini bukan hari esok. Oke. Jadi sesaat lagi kita akan masuki acara ibadah. Selesainya penjemputan jenazah dari Pattene. Sudah tiba di Tongkonan To Kaluku di Tandung Nanggala, Toraja Utara. Oke, Om. Ya. Jadi kenna nu pindah penduduk mo komi raka te, Om, atau? Anu, penduduk Indonesia. Oh, masih penduduk Indonesia. Udah mau disusui muka le. Pembatang na kena pala do tene sari ya? Ya, wow, tu biran aku ne pala danggi, Om, tu mararang na. Biran dari an tadi malam, penginapan. Ele. Ada nomor itu apa tuh? Charter roto ku nyomi na. Charter ku toto ku nyomi. Dan itu kayak. Charter boleh. Ya, pinamai Tuhan tu pihak membatai. Dia mana membata ni hari ini dan dia pun tahu malis wan dia. Dia napa milih tu tongkonan kini. Ya, ya, kini pusara dia. Maaf ya, Tante. Oh, iya. Disengaja supaya lebih muda lagi. Apa ya, Om? Ada pesan? Oh. Bisa, bisa, bisa. Sekali bisa itu begitu. Itu yang tinggi suaranya salah terus. Karena nanti lah, adanya kok bisa boleh paham. Udah malam baru aku bilang kan, kan si tante, iya. Kita aman perjalanan? Aman. Aman, puji Tuhan. Sudah tiba di Tongkonan To Kaluku. Iya, dah, kenapa? Oh, iya, iya. Bagaimana perjalanan, Pak Pen? Luar biasa, mantap, dan puji Tuhan. Puji Tuhan sudah tiba dengan Tiba dengan selamat. Jadi, hubungi raja anu. Penyerahan. Bung anak kikua. Oh, sudah ya? Salama' tangallo lako kita sola nasang. Salama' diperuntukkan sitammu lan te tongkonan. Biasa te tarima doi bitti ne, beko pupui. Kumua mereka talan teme a'gan mamaramata. La masussaki, la manamangki. Inang tontong ki mennolo langngan olona Puang To Tumampata. Iamoto kimekatabe' rokko rianna te mai ambe' dipoambe', te mai indo' dipoindo'. Te mai to tontong dilando lalanni. Langngan dikutanai kendek dipa'belei. Ke tunannangi te mai danan sangka' lallu tondok. Ambe' indo' sola nasang, ondong piraka lako tu parengnge'. Massimangkan rokko rianna te mai to tang mekata'ka, to tang mekaboyo. Umpatale ambunni te mai aluk mellao langi'. Aluk mepatudu lalan ullingkananni te katuoan. Lumingka lan kamarampasan dio mai Puang To Tumampata. Bapak Pendeta Majelis Gereja, la jomana mai Jemaat Kanaan Palopo, la inde'na Jemaat Tandung, sia lako ba'tu bu'tunna jomai ba'tu pira-pira ba'bana Lembang. Massimangkan rokko rianna to tontong ulla'pa-la'pai te mai daenan. Tontong umpalingkai tu mai aturan katuoan, aturan mangka napondok nene' to dolota. Tonna tipole ambunmo to ma'kuli' pute, to massongko' palo-palo, lan mai lili'na Nusantara, to ma'parenta tungkasanganna. Ondong piraka rokko rianna bali datunna inde' torro kipoto matuanna, sipolo barra'na anak ampona, sia mintu' to ma'rapu. Makalima'na lako kita mintu' lindo mairi'. Tutu tuntama te a'gan kamasussan. Messimangkan rokko rianta sola nasang. Tasiparapa' parokko. Tabarandukki tu jona acara lan te ma'tangnga allo totemo. Na iatu acara ma'pempissanna iamotu pembukaan tu marassanmo tapogau'. Ma'penduanna penyerahan pelayanan dari Jemaat Kanaan Palopo ke Jemaat Tandung. Ma'pentallunna ibadah penghiburan. Ma'penna'pa'na sangbuku duang buku kada mali' atau ungkapan hati dari keluarga tu la nasoyanan bapakna Erpin. Ma'pellimanna jamuan kasih atau makan bersama. Na ma'pennannungna penutup. Tamentamamo acara ma'penduan. Penyerahan pelayanan dari Jemaat Kanaan Palopo ke Jemaat Tandung. Kepada Bapak Pendeta dari Jemaat Kanaan Palopo dan Bapak Pendeta Jemaat Tandung, dengan kasih kami silakan. Ya, kurre sumanga' lako Pebara tu umbengkanni kesempatan sitetena te punnanta batang rabukna te tomatuanta. Sebelum saya menyerahkan, ko saya bukan orang pemberani, na bisa na dampingi na rekan-rekan majelis dari Kanaan. Indemo. Iya. Iya. Rekan-rekan majelis dari Kanaan. Indemo. Ya, sambil mengatur itu, sebelum kami menyerahkan, informasi bagi rekan-rekan majelis di Jemaat Tandung, mengapa rekan-rekan majelis berdiri? Itu yang paling pertama. Berdirinya Jemaat Kanaan Palopo adalah bagian dari perjuangan almarhum. Sampai akhir hayatnya, ia tetap berjuang bagi Jemaat Kanaan Palopo, menyatakan loyalitas pelayanan yang sungguh luar biasa bagi Jemaat Kanaan Palopo sampai akhir hayatnya. Na masaki jomo ia banua, tapi natangngaran pa tu Jemaat Kanaan. Sehingga biasa to'do ia matanna ke butuhkan lako tongan banuanna te almarhum to jomai. Jadi betul-betul loyalitas yang luar biasa dalam pelayanan. Iamoto kikua nang parallu komi rekan-rekan majelis gereja, ya kan aku tuh ko nang 5 tahun ko mangkomo to. Tapi rekan-rekan majelis gereja yang betul-betul merasakan loyalitas pelayanan yang sungguh luar biasa. Nakua tau turut berduka, tapi Jemaat Kanaan Palopo sangat berduka dengan hal itu. Karena itu, melanjutkan pelayanan selanjutnya sampai pada pemakaman. Kami akan menyerahkan pelayanan dari Jemaat Kanaan Palopo kepada Jemaat Tandung Klasis Nanggala Karre dengan ucapan bahwa sungguh berterima kasih untuk penerimaan ini, dan biarlah di dalam pelayanan ini keluarga boleh dikuatkan, Tuhan yang dipermuliakan. Ko la kiserahkanmo, den raka Pak Sekretaris? Oke. Ini kami menyerahkan pelayanan dari Jemaat Kanaan Palopo untuk meneruskan pelayanan jemaat di tempat ini seterusnya. Ya, kikua kami atas nama Jemaat Tandung kurre sumanga' tu jona pa'panundu'mi sisola te tomatuangki, tomatuangta tonna tona pasera totemo. Tantu merasakan tu umba susi tu kalena pa'dengena te ma'kombongan. Bendananni, ya, kitandai secara khusus bagi saya pribadi, kutandai bagaimana proses pembentukan jemaat itu. Karena teman-teman dan rekan-rekan selalu memberikan wejangan, pemahaman dengan itu. Tapi itulah gereja. Bukan karena ada masalah, tetapi karena jarak dari orang tua-orang tua kita bisa membuat kita seperti itu. Dan ini adalah kekayaan gereja, kuasa Roh Kudus bekerja seperti itu. Kikua, jadi jemaat Nangka Bendan Jong sama dengan jemaat Tandung, tidak ada bedanya. Majelis di bawah sama dengan majelis di sini, pendeta, penatua dan deken mengelola. Dan sangat luar biasa apa yang dilakukan selama ini. Kami percaya rekan-rekan majelis gereja bersama dengan anggota jemaat tetap membenahi itu menjadi gereja yang dalam visionernya akan menampakkan tanda-tanda kerajaan Allah senantiasa. Kami percaya segala usaha, jerih payah tidak akan pernah sia-sia, karena di situlah Allah berkarya, Tuhan bekerja sama seperti Tuhan berkarya di gereja-gerejanya saat ini. Kikua atas nama Majelis Gereja Kepercayaan Palanan penyerahan ini kami akan lanjutkan, tetapi kita akan tetap bekerja sama sharing dalam pembagian-pembagian pelayanan ketika iate tomatuanta dalam attunna dako', na dipasere tu batang rabukna. Diharapkan pato tu kerjasama yang baik ya, jangan berakhir pada hari ini. Dengan itu, sebenarnya la male duka kan rokko, pakususimo to kami membenahi di sini. Kikua na la rampo nasang tomatua jomai. Sekali lagi atas nama jemaat, Majelis Gereja dan seluruh anggota jemaat mengucapkan terima kasih atas kerjasama yang baik. Semoga Tuhan memberkati kita, menolong kita, dan ketika kamu pulang, sebentar ke bawah salam kepada jemaat. Iate jarakta te sisi negeri. Jangan lupa menoleh ke sini kalau datang ke Toraja, dan begitu juga jangan lupa kami akan singgah-singgah ke bawah. Biasa den buda-buda apa jong Palopo. Ya, kurre sumanga', salama' rokko kisule komi, den opa na Puang tontong passakke komi. Mirampo marampa' tang titodo tilende, tang tisokan butu, mirampo rokko pa na de te jona pa'kamayan. Sekali lagi, kurre sumanga', Puang passakkeki. Iamoto tu acara penyerahan pelayanan dari Jemaat Kanaan Palopo ke Jemaat Tandung. Na lako Bapak Pendeta dari Jemaat Kanaan bersama majelis kikua kurre sumanga'. Kurre sumanga' duka lako Bapak Pendeta Jemaat Tandung sisola Majelis Gereja. Acara ketiga, ibadah penghiburan kepada Bapak Pendeta Majelis Gereja dengan kasih kami silakan. Kurangimi misa' gamara dao mai langi' ma'kada, nakua: Sura'i susite, rongko' tu mintu' to matemo, iamo tu to mate lan Puang randuk totemo. Ondongpi nakua tu Penaa: Iatu tau iato mai la umpelayoan tarru'mo kapasussanna, belanna mintu' penggauranna undi urrondongi. Penaantana Puangku moi malillin ma'gana. Iatu pa'tunduanta umpotete sanganna Puang tu mangka umpadadi langi' sola lino. Amin. Salama' lako kamu dio mai masallo', narondong meraha kamaturu-turuanna Puang Yesu Kristus tu penaammi. Tapada masakke mairi' marudindin sola nasang. Baenan kada umpatu a'gan katuoanna tolino, iatu ka aku la umbasai na ka kombongan mala'bi'na Puang. Kubangunan tu matangku untingara mintu' buntu. Umbara la nanii bu'tu tu pa'tunduangku? Iatu pa'tunduangku bu'tu lu dio mai Puang, tu umpadadi langi' sola lino. Tang naelorang Puang tu lette'na la tilende', sia tang nakaru'du' tu to umpassareonganna. Manassa iatu to passareonganna to Israel, inang tae' anna tikaru'du' ba'tu leppen. Puangmo tu to passareonganmu, sia Puang dukamo tu to kananmu umpamanganniko. Tae' anna la umpatumbako allo ke allona, ba'tu bulan ke bonginna. Puang la urrinding pala'ko dio mai kamasolangan, pissanni to la narinding pala'i tu deatammu. Puang la urrinding pala'ko lan tengka ke'de'mu randuk totemo landa' salakona. Amin. La tabasa la tarangi tu kadanna Puang. Tapalaku pa'tunduanta sambayang. Lan te tangnga-tangngana kamadosan tarampak to dondon mata kini rampo Puang pamadiong penaangki tu kumenolo sa'bu sanga madatu komi. Belanna tontong bangkomi nakamali' penaangki, susi kamu la'bi kamali' kalan te katuoan. Mipapayan tu tanda manassana pa'kaboro'mi ullendu'i to ma'rapu lantengan. Lendu'ki to balu sola mintu' anak kampoanna le to barra' ana inde' ambe'ki kamali'. Tu nangkamo napapayanan, sia marassan napapayan, minna batang rapu kumora te ambe' apa susimoto, ta'na manggian inde to tujuanna tanda mamali'na. La napasundu, la nakamaete jona batang rapu susi tonna tuna patontong sikara'pan. Tontong sikamayang, tontong sidaranan, sia tontong dukka sipopa'dik. Tonna anggenna tonna pate tomatuangki. Iamoto angke rampo metuara mali' mati kalemi palaku patunruan kamasokanammi, pa'kaboro'mi, mitaranak lan te kamasussan. Nampa na lan te katongkonangki allo iate la tomatuangki siulu'ki mintu' rampo kombongan, pa'tondokan jong mai. Palopo jong mai. Patte'ne tu rampo jong mai jemaat Kanaan. La kabenna mintu' sangdadian ba'tu siulu' mintu' rampo lan te tondok, tu bisa siamo ajaran allo iate. Mungkin la kamasussan te ati kamapenangki pakendekan komi pa'kude pelanang sipatu komi diputi, lan mintu' pengkakede la masanna kala masussan. La'binna pia tu to Puang mama'de kalorani, basa tu jona kadanni, o Puang Penaa Masallo'. Majorengko mi mitundikanni, mipapaini lako kaleki tu pa'kamayanni, nekarang komi tama penaangki, dennopa na te kadanni dibasa kirangi, tinannungi na mendadi pentoean matoto' lako kalemi sola nasang. Belanna saka mokal taragio Puang, kada-kada mukul. Maturu mamase komi, mipare-pagare tu mintu' dosaki kasalangki karampo kamassambayang mati kalemi. Disorong potete Yesu Kristus semmo Puangki Juru Salama'ki, oto'na Puang, sia oto'na pa'pakatana lako kami mintu' sola nasang la'bi lako mintu' rampo masussa. Amin. Kadanna Puang la tabukka sia la tabasa sola nasang. Lan mai Kadadian pasal 50, angka 15, angka 27, sae lako angka 26. Lan mai Kadadian pasal 50, angka 22 sae lako 26. Kadanna Puang susite, rampo lako kaleta. Te kamateanna Yusuf. Torromi tu Yusuf lan tana Masir sola mintu' to lan banua ambe'na, iatu Yusuf 110 taunna tuo. Natiropa Yusuf tu bati'na Efraim sae lako anakna tu mai bati'na ma'tallung papa'na. Sia tonna dadimo tu mai anakna Makir, anakna Manase, dadi rokko to rianna Yusuf. Ma'kadami Yusuf lako mintu' siulu'na nakua, la malemo, la matemo, apa manassa la nakamaseikomi Puang Matua sia natassu'ikomi sun lan mai tondok Masir, anna solangkomi langngan to tana naallu' lako Abraham, Ishak, na Yakub, na padandinni sumpa. Nakuami Yusuf sumpai tu bati'na Israel nakua, manassa la nakamaseikomi Puang Matua, attu iato da' mitang umbai tu sun tu batang rabukku. Matemi tu Yusuf tonna 110mo taunna dadinna. Nabangki'mi tau anna patamai patti dio tana Masir. Sundorongko'ki' tibaen pa'todingangki' ke tarangi te kadanna Puang. Tatontong palan penai kumua iate mai apa dipatete, dipogau' sia tontong diolai, tang la mendadi dandanan sangka' lako kaleta tu disanga nanta te mai batang rabuk. Ba'tu te mai to mate ke nakamali' sepe disiattunta sola nasangki', la umbomba dinanai, tantu kipiang-piang ko ke nasule tama lambunna lolona. Yo, benta namanya kita Toraya itu, tapi buda-buda duka tu daerah, saya khusus lako kita Toraya, da' omo tapokada tu tondok senga', beda den duka itu mamali' susito. Den duka to lako kaleta sola nasang tu jona kamamaliranta. Kumua iate mai batang rabukku, kenna la bisa tabe' susi tonna tuo napatontong bangki' sipulung sola nasang, iamoto na iake kita Toraya, tantu den tu bandang selle'na te mai tongkonan dipabendan, na dipabendan duka disanga tang merambu sibali tu apa itu. Sibali. Ba'tu sangayoka iana den tu mai banua dine tuo, dipari-pari duka to dikua kenna bisa dan sangingko'na te banua, den tu pa'kaburusan marendengna. Ia tonna dolo na disanga liang, totemo te den tu kaburu' rokko disanga kaburu', kaburu' mana. Den ia tu liang to jomai biasa lo'ko dine male. Tang napahangi to to kumua bisa duka digarai saba' inang manassa maparri'-maparri' tu lino to tu ia to jadi ta'pa tu disanga. Baina mapa'dik tu semen rampo, ia tu pesan to na Balanda apa kira-kira beta apa semen. Kapu' bang ri diala sola tedong na dipake ngkarake banua, dipasicampur. Ba'tu losso' engka dipake dan sebagainya. Maka ia to attu itu nala napahang mo Toraya tu disangka dipelenganna tu bissang kenna la, karake patani kenna la. Den mo to ba'tu mai apa. Apa susi mo to? Bisa pentoian. Kumua tontong la den tu liang dipomana. Na tanda tau marapu kumua la tosi ia misa' lo'ko pira-pira tau marapu sipa'kada la si misa'-misa' tongkonan. Talu inde so belanna sangrara sangbukkuki. Tadi disanga liang mana. Ia te liang mana dine tuo, dine mate, dine sirampung te mate, ten duka to susi ke adanna tongkonan. Dinane sirampung tuo, massambayang do, mangngando do, tamale tintale jolo padangna tau daga katuoan. Tamasakke-sakke jolo padangna tau dengki mani. Matumba-tumba jolo tondokna tau. Melo-melo siaraka tu katuoanta. Tang maru danden-danden raka tantu sulaki massalu-salu inde te tongkonan kumua tae' siaraka. Na den te mai apa tang dilambi' ba'tu tang diissanan. Ba'tu den bangmo raka te mai apa ditodo tinting, iamoto na susi te mai bati'. Iamoto na biasa Toraya den istilah dikasule, sule massuru'-suru'. Oh, massuru'. Susi tu apa sipatunna? La napogau' do tongkonan napasirampuni te mai dipombe'na dipondo'na, la mai tongkonan, napesaluangki rokko. Paina to mangurang temo te ta' mana tandai. Ia to na dolo na dipasusi to. Tole pale to ke dengki matumba-tumba jolo padangna tau, na den ta' tu sunga'ta jolo padangna tau, tantu. Nanga to ma'rapu la si misa'-misa' tongkonan kumua tolong na dikka me babangi minna batang rapu kumanna mora. Napengkullei to, napiang-piang to, na iamoto na itu kita Toraya dalam ikatan Toraja di mana saja, di wilayah dan seluruh daerah di luar Toraja. Pamisa' penaa tu Toraya disanga ikatan keluarga Toraja. Matumbai diparento tangi kumua kasipulungan manna, tetapi natiro malesso jo boko'na kumua la ten aganna tu tongkonan dindi sipulung sola nasang. Lan tiro tu jona melo kadakena tu lingkanna katuoanta jolo padangna tau. Tangia kumua belanna kasikamamaliran manna suku Toraja, tidak. Tapi buda tu nasalo penangkalan, buda tu natiro. Iamoto na di setiap daerah di wilayah Indonesia, bahkan sampai ke luar negeri, bahkan sampai ke Eropa, Australia, den nasang tu disanga ikatan keluarga dari Toraja. Di samping ikatan negara den duka to tu secara suku. Matumbai to nalambi' tangnga'na tu ianna to, kumua den naopa. Ke dengki matumba-tumba na la nalambi' raka te indo' ambe'ta do mai. La sentolongiki te mintu' rapunta tantu la susi to tu tanang pa'inanta. Nda' tasisa'biangan jolo padangna tau, nda' tasisa'biangan jolo dinen dage te mai kande. Belanna kamasokananna ri Puang tamale susi to mai, pa'tunduanna ri Puang tamale susi to mai, apa nda' tasitiro-tiro. Tasioppa rekke Toraya to ke dilambi'mi tu perbatasan. La lolo raka mai tu ampala, lolo raka mai salu beraman, tamaneng kilale kumua, oh, den pale tu lamuna loloku. Tondok kadadianku den pale tu tongkonanku. Tapantang male daga itu mai. Tapi anu jolo padangna to. Rupanya perantauan di tanah Mesir ini tidak terlalu jauh dari apa yang dipahami oleh kita sebagai orang Toraja. Tidak terlalu jauh. Mereka merantau dengan berkembang banyak yang lamanya. Tapi satu ingatan yang terpatri dalam hati dan jiwa bagi mereka itu sebagai suatu ikatan yang sangat luar biasa dibentuk oleh Tuhan, di mana dia berada pada awal pertama. Mereka tidak lupa dengan itu. Sekalipun mereka dikua angkande mintu' apa sakka' seanna jio tana Mesir. Ponno tu katuoanna, la'bi, bahkan diberkati oleh Tuhan. Napassakke Puang Matua. Mana kota mapassakke? Ada sebuah daerah yang disebut tanah Gosen, itu adalah tempat di mana mereka berada berkembang biak dengan sejumlah dari 70 orang menjadi 70.000 orang kembali. Komen luar biasa dengan perkembangan dari empat abad kurang lebih 400 tahun. Mereka berkembang. Diberkati, dilindungi oleh Tuhan dari segala sesuatu yang akan mengancam hidup mereka. Inilah Israel. Israel adalah orang yang penting di mata Tuhan, menjadi saluran berkat bagi seluruh dunia. Dipilih oleh Tuhan, ditetapkan oleh Tuhan menjadi satu bangsa. Dan dari sana rencana penyelamatan akan muncul dan akan terjadi sebagai pewarisan, di mana manusia akan bisa mendapatkan keselamatan kembali akan datang. Akan diwujudkan Allah melalui rencana yang mulia itu. Tatandai sola nasang tu kumua dari suku yang terpandang baik di mata Tuhan, senantiasa dalam pemeliharaan Allah. Tae' nasa'deanni Puang Matua tiro-tiro misa' tumba aganna tu tau iato mai. Tae' nama'loko-loko tu Puang Matua tiro tu diona pangandona passambayanganna, nda. Allah tidak pernah menutup telinga, Allah tidak pernah menutup mata. Apa iatu Puang Matua malan Allah tangana pamalesso lako kalena tu pa'tunduanna pa'kamainna misa' bangsa napilih Puang. Natambai Puang, napatorro misa' Puang Matua, itulah namanya dikuduskan. Dipamasallo' misa' di luar dengan bangsa-bangsa lain. Iapi nabisa masallo' tu tau toke, denpi tau sinampeanan. Na dipatama bilangan itu. Na oleh itu disanga ritual atau sebuah prosesi menjadi satu bangsa. Kumua iami la morai mendadi tu Yahudi, harus kamu aturan. Na tapaham sola nasang aturan iatu menjadi orang Yahudi. Apalah yang kita mau lihat dari pembacaan kita ini, apa tu la tatiro? Karena dia adalah satu suku bangsa yang juga Tuhan perhatikan dan juga Tuhan sudah memantau. Natiro Puang Matua tu aganna. Ma'pepissan sebagai satu suku bangsa. To menumpang komi kita iso tondok na tau. To mempuere komi talor komi daga kaletteran utan. Tangia kamu tondok komi to, tangia kamu lamun lolono lolomi. Mui minanimi tuo. Apa den kamu tu tondok kadadian minang ka napilei Puang Matua, napasakka Puang Matua, napatorro mala'bi Puang Matua. Nangka mukomi nallurang Puang tu ianna to lako kalemi. Da mitangkilalai. Belanna apa? Iamo tondok iato, nanai sebo' tani non sola mintu' sakkasena, napasadiangkomi Puang Matua. Napasakka Puang Matua. Napadenangkomi Puang Matua. Nasorong Puang Matua lako kalemi. Agan susi to nanannung anak-anakna Israel. Napalantangnga. Tae' napatorro salai tu apa napokada Puang lako kalena. Iamo pada tona lan te pa'basanta ullendu'i. Tu nangka napelai Puang Matua unnolai Yusuf sola Yakub, anakna tu Yusuf. Apa tu la tatiro lan te pa'basanta? Sattu mara kumemboko la mela tangngami. Tae' mora sangapa. Kulei lalan nene' to doloku. Apa pengkilalai tontong komi jio pentirona Puang Matua na la nadarani komi. La napassakke komi. La nakambi komi kelo-kelo bongi tae' nalamba aku. Den duka apa pasanna ambe'na ayat ke-10. Yusuf sebagai misa' tonna Tokkonmo Puang Matua mendadi to ma'parenta lan te tana Masir, pengkilalai. Iatu siulu'mu buda dikka' kakuranganna, buda katangpalambiranna, buda kapatodo tintinganna jio pentiromu, natiro duka Puang Matua to iannato. Buda tu kasalanna. Na mupalanne penaammu susi misa' to sangdara sangbuku, misa' to napile Puang Matua. Tae' nasusi to tu bainen katuoanna to nangka napile Puang Matua. La mukilalai anna den tu kasalanna te mai siulu'mu. Te mai rapunmu bati'mu sola nasang bati'na Israel. Da mupalanni penaammu. Oh. Pagarri' tu mintu' lindo salana. Pamambelai jio kalemu tu tangnga' susito. Pamambelai jio mai kalemu tu la ungkubanganni te mai mintu' siulu'mu, apa misa'ko to nala pa'tulangdanan mintu' sangdadiam siulu'mu, rapunmu. La mupa'petoran tu sangka' kameloan lako kalena. La mendadiko susi misa' to la napentiri tau. Da mumapia-pia. Mimuadi. Oh. Biasa duka lan rumah tangga sitola. Mitadi, tetapi buda tu apa bisa la dini mekutana lako. Isina kapalaki itu, mengura-ura pa to kapala le. Pau buda dini mekutana to kapala ini tinde. Saba' matippa' ia to nabannu. Maluten na. Oh. Mangura pa to. La tengko to, la palalangko kalemu susi misa' to ma'kamaya. Mupengkilalai mupakaranyanni lako mintu' te mai bati', la jona aku. Susi duka mangkau tu pemasanna, Yusuf, la mate. Nakua la nakaduttu'ko mai Puang Matua tae' la lamba' koni, la madiona la patirongkomi melona. Ia la pakatanakomi ia tu la nanggarapkomi, la tulangkomi lalan. Na le masiang na to, masiang tu pentiromi, malota tu pengirikanni. Belanna iake mikamali', mikamai tu apa napepasanan Puang lako kalemi. La makarimman tu katuoanni, ma'penduan la nalendokongkomi Puang Matua lan mai te tondok iate mimalempa tondokki tu inan mangkamo dipasakka. Prosesnya luar biasa lama. Ma'penduan pa'karaenanna Yusuf, pengkilalai te kamu mintu' bati' sesso'na Israel. Belanna la dolo mendok na kamu te. Oh, kira pekule-kule bangi ni beto, kamu lako tondok kadariangku inan. Nangkamo napasakkarangki Puang Matua, na dessiamo tu inan jio nangka digarangai nina' sola nene' to dolota. Tu pira-piramo bati' lan to matua dolota sola nasangki dolomo rokko lalanna la kukua. Iamotu jio Makhpela la dipatamai te batang buku, ina buku manna. Itu ma'pendua jadi pepasanan itu mendadi duka pepasan lako. Beda pepasan kan, tetapi kan nama mali' na te indo'ta sola rapun. Anak kampung. Pengkilalai to. Mina batang rapun. Pelandi bangi tu tongkonan. Tu nalurangki Puang Matua tu nangka nasorongki. La tangani sirampun ten aganta to tantu to. Napotete te jona to matuanta dipalengka jomai. Patu dipalele jomai. Polo polo. Ma'penduan, iake dibai te batang baru, ba'angi markato. Tae'pa. Tae'pa. Madakoni tu batang baru ke te mai ke dikamayai. La denna ganna to la topiki sola, la dipasusi to tu aganna senga' to menta-menta kaburu'. Iamoto nakamali' Toraya. Dereke tu Toraya ke rampo dibalang sumbang dipettu tukan tama. Tantu dikasare' jolo dolo. Rampe pepale to ke dikamai duka dikamai. Napotanda bali' lako kaleta kumua ten aganna to natuna patea to matuanta. Balinta, siulu'ta, rapunta. Siapa tatu dine papale tu tanda kamamaliranta. Iamoto na dikamai to. Iamoto naangka'i Toraya tu dio batang rabu. Iamoto napopainde' Toraya tu diona batang rabu. Belanna apa? Mangkamo napapaeng te pemendadianta to napunapa. Begitu jauhnya perjuangan yang dilakukan bersama dengan istri dan seluruh kehidupannya diserahkan di mempunyai kebaikan bagi sebuah keluarga. Dalam patorro salai. Nakuangki Toraya to nakua, tae' mari kada tande tu, takana tu matoanna tau iatu. Oh, kata ada kua harus lebih pasusi tidak. Sama dengan apa yang dilakukan Israel. Sama dengan apa yang dilakukan bangsa Kristen. Sama apa yang diwujudkan oleh orang beriman. Di situlah kita mau menyaksikan bagaimana kuasa Allah. Ini diwujudkan dalam kebangkitan Kristus. Selalu menjadi berkat bagi para rasul ketika bangkit dari antara orang mati. Pernahkah dia meninggalkan? Pernahkah dia membiarkan mereka sekalipun dia sudah meninggal, tapi dalam kebangkitannya bagaimana? Dia selalu melihat bagaimana pergumulan yang dihadapi oleh murid-murid. Umba nakua tu padikna, umba nakua tu ranunna. Masa dia mereka? Yesus tidak pernah membiarkan mereka, tapi dalam keadaan yang begitu kalut, dalam begitu yang pesimis, dalam ketakutan, lan kekhawatirannya, Allah datang menjumpai, damai sejahtera bagi kamu. Battuananna kumua itu Puang Matua dipatongan, Allah yang kita percaya, Allah yang senantiasa hadir di tengah-tengah kita saat ini. Amin, Bapak Ibu. Amin. Iya, betul. Tuhan menolong kita, Roh Kudus menuntun. Haleluya. Amin. Kamu bangkit apa, Pin? Nalapi' attunna la dinii sorong ia tu diona penombatang lendoi pundi. La pakanga'ki kadanna Puang Matua, lan mai Pa'pudian pasala' 67 angka 4 nakua: Sangapoi anna mintu' to sangpetayanan parannu-rannu sia sila'tekan, belanna mipoloi malolo salunna tu mintu' bangsa, sia mipatudu lalan tu mintu' to sangpetayanan lan te lino. Kemudian penghiburan yang pertama paduan suara Jemaat Kanaan Palopo, yang kedua vokal grup PPGT Jemaat Kanaan Palopo, yang ketiga vokal grup PWGT Jemaat Kanaan Palopo, dan yang keempat solo dari PKBGT Jemaat Tandung. Disilakan. Pasti ne tawa te. Aku nyanyi kiutus tu. Bang kemarin ne tawa tu jong Palopo saya ini. Ile. Oh, ini yang dari anu ini. Dari Palopo. Mau udah jokom tu depan anu te na, mau mulai ko syuting ko itu tentang. Mundur-mundur mau ke sini, ini dia depan nih. Ada mina. Iya, siap. Dilindungi, dilindungi dari yang setia. Saat ku berjalan, kasih-Mu menerangi langkahku. Takut, takut, tak kubimbang, karena ku tahu Kau bersamaku. Kau lebih tahu yang terbaik bagiku. Kau lebih sanggup pulihkan hidupku. Ku berserah, ku percaya, hanya Yesus penolong yang setia. Kau lebih tahu yang terbaik bagiku. Kau lebih sanggup pulihkan hidupku. Ku berserah, ku percaya, hanya Yesus penolong yang setia. Hanya Yesus penolong yang setia. Mintu' a'ganta, Puang umpoissanni, napemaranga mintu' tengka ke'de'ta. Moi beluak sanglamba, tae' duka narondon, ke tang pangeloranna Puang. Siulu' palan ara'i, la dinannung ke allo tande Puang. Dukamo mintu' agangta, Puang umpoissanni, napemaranga mintu' tengka ke'de'ta. Moi beluak sanglamba, tae' duka narondon, ke tang pangeloranna Puang. Ke siulu' palan ara'i, la dinannung ke allo sia ke bongi. Mintu' kadanna Puang, umbengki' kaparannuan, balulang matotota. La taleluk rannuan Puang, ilan mintu' angkan katuoanta. Mempayan kuasanna, tang la nasaliangan, tu to umposande Puang. Mempayan kuasanna, tang la nasaliangan, tu to umposande Puang. Oh, sebelum ni tawa, guys. Tak usah kau susah, Allah menjagamu. Tak usah kau bimbang, Yesus peliharamu. Tak usah kau ragu, Roh Kudus hiburmu. Tak usah kecewa, Dia memberkatimu. El Shaddai, El Shaddai, Allah Maha Kuasa. Dia besar, Dia besar, El Shaddai mulia. El Shaddai, El Shaddai, Allah Maha Kuasa. Berkat-Nya melimpah, El Shaddai. El Shaddai, El Shaddai, Allah Maha Kuasa. Dia besar, Dia besar, El Shaddai mulia. El Shaddai, El Shaddai, Allah Maha Kuasa. Berkat-Nya melimpah. Menimpa El Shaddai berkat-Nya, menimpa El Shaddai. Oke, baik. Mantap, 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 mantap. Mantap, Pak. Tidak ada lawan tu Ne' Tala. Tidak ada lawan. Tidak ada lawan kalau Ne' Tawa, guys. Oke. Denpa raka? Ya, tahu. Kan itu yang sebelah ya. Denpa kayaknya Nanggala. Denpa raka? Anu petaya jemaat Nanggala pa? Mangka raka? Demikian dipatingo lako Puang la mendadi pa'pakatana lako kita mintu' sola nasang, di lako mintu' rampo masussa. Tatole sumpu Puang lako passambayang to massambayang. Sanga to tempo kene kanassai tu jona pa'tunduammi, mamasemi, pantaran kami Puang kumikampaikanni, pamatoto'kanni. Moi naro tang rabu kitingayo, sia nalambe'kan to don wai mata. Belanna kami pokoran ende' ambe' kikamali' nene' kikaboroi, tabe' mali' datunna sola mintu' anak ampola. Ampo anakna sola mintu' leto bara'na, mintu' te mai sangsiuluranna. Apa kipiang-piang bang rampo pellambi'komi Puang kumua oto'na pa'pakatana lu jio mai kalemi. Tabe' lako itu tommi, tapi kadammi nangkagirangenni na labi pamaleso tama penangki tu ianna to Puang. Pamati'tini tama penangki kumua tae' mibela lamba' itu tommi sangadinna tontongkomi lan alla' tangngana. Den apa nete katuoanna tommi lan te nang Puang moi ambi' tu nakamasussan apa Puang tu masokan ma'pakaboro' lako batang di kalena. Tanda kurre sumanga' tu nangka kisorong sola nasang ullendu' pundi pa'wai mata, passakke tu mintu'na to Puang dinaupa' nipake melo lan te kombongammi, napokalonganni parentami, napomala'bi' sangammi. Passakke tu torona pajo kaleki Puang, dinaupa' kipake melo lan te katuoan iate kikanassai. Kumua te mintu' apa dio kaleki la pa'barang-barangan. Lai te mai batang kale sia kapenaa, la'bi te mai apa kipatu lako inang apammi Puang. Ade'kan sola nasang tontong rampo. Ungkurre sumanga' jolo mala'bi'mi tu mintu'na tau kumua iamo menimpa lolangikan passakke to, kitangka' tu rannu lan te katuoan la'bi te mintu' rapu lan te inan. Passakke tu tammi rampo nalaka tananno Puang lan te attu temo. La kombongammi jong mai jemaat Kanaan Palopo, sola sangayo kalamba'na. Pendeta, penatua, sola diaken. La'bi tomatuangki Ibu Camat. Tu rampo lan te inan Puang tontong mamali' dikkanani tu mintu' to ma'rapu lan te inan. Tang sadiangan te taunni Puang lu mingka misa sangadinna tontong lan penanna. Untulakki tu mintu' rampo masussa la'bi te tomatuangki to balu sola mintu' anak kampona. Te duka to Puang, te kami mintu' sola nasang tu ma'dioren. Pakananna kan sola nasang Puang mipatiangka'i te mai penangki kinini tu lindo susinna to. Angki tontong nalaka tanan sipa'dokkan misa' sola misa', tae' kumua te mai pa'barang-barang la natiro mintu' to ma'rapu lan te inan. Apa ite kasimpuranna la jona rara buku la simisa'-misa' parapuan. Lan te tongkonan, lan te tondok mikamaseangkan, lan te lembang mikamaseangkan. La'bi-la'bi Puang naruangkan kombongan sallo'mi. Kaokorangki sola nasang mapotanda mali' kumua tontongkanni ussa'dingan te apa nasa'dingan tammi lan te inan la'bi lako to balu sola mintu' anak kampona. Dennopa na lan te kaokorangki tang la penallekan tang pessadi sia sangadinna tontong la kitiro manda' lu mati' kalemi kumua. Kurre sumanga' mungkin lan kamasussan tattunni pa'kamase siapa. Kitontong pa'pengana tungki sanga tu tempo. Tontong sipopa'diki misa' sola misa'. Te duka te mintu' tau mi Puang rampo nalaka tanan tantu. Lan te mai katuoan mikamaseanni. La mipanundu' lako lalan kameloan, lalu tanan dapo'na lalu pengkaranganna, lan te simisa'-misa' bainen katuoan tu mipa'kamasean lako kalena. Natontongpa mari'pi katuoanna lan te katuoan iate, ungkabangnga'komi napudikomi napakala'bi'komi la'bi tontong mangando mati' kalemi tayan kamamaseammi, pa'tunduammi tu tontong dipapayan lako kalena. Temi to majelis gereja Jemaat Kanaan Palopo mulai tempon maramu-ramu dikale te ambe' ke kamale sae lako totemo te iatu pa'kangandona sia tontong napatingo mati' kalemi Puang, kami sarana sola nasang tiro malesoi dikkanani te to balu sola mintu' anak kampona tangka' atu rampo umpasipakatanai kami sa'pa matote. Temi siulu'ki sangayo kalamba lan pengkaranganni. Na tau mekata'ka mekaboya umpassanni te passanan tengko jolo mala'bi'mi Puang. Belanna perlana pokalelean parentami. Bene kakinaan sola nasang, tundui sola nasang lan passanan tengko iato. Pamabele jio mai kalena tene marupa-rupa tangnga' den opa narante kami sarana susi misa' atomi kamayalan kombongan sallo'mi jong Puang. La tontong na bendanan matoto' tu jona katongananmi la bengkadammi tontong disia tinggi jembo boro lan alla' tangngana mintu' tau. Belanna la kiposalama' sia la napomakarimma katuoangki. Den duka to lako majelis gereja jemaat inde tandung tu nangka' te jona pa'kamayan mulai allo iate Puang, passakkekan sola nasang mulai pendeta penatua sola deken mintu' anggota jemaat. Mintu'. Kitontong sangayo kasola nasang tontong sipatodo lalan dibengkang kakinan. Denapa nete pakamayan te sae lako palumpunna batang rabukna te ambe' ki kamale lako tampa rapa'na. La mempayaran tu jona kasuluangan kami sarang, lalanna te meparapuan, lanna kombongan, lanna te tondok mekamaseangkan. To ma'parentaki randuk dao mai madaunna, sae lako to ma'parentaki tama te tondok la'bi lan te lembang tandung. Sola mintu' sangayo kalamba'na sangsitoyan mamali'na. Passakke te pa'lembang menalamo kamatuan. Tundui pamatoto'i den opa natontong bendanna matoto' te jona kaparentan. Napabenganni to tuna susi misa' to ma'parenta moi na tang kulle te batang kale, apa susimo to. Tontong bang mamali' umpapayanni tu jona pa'benganna, penanna katuoanna belanna la napomelo te mai buda tau. Passakke lan tana dapo' pengkarangan la'bi lan te passanan tengko. Patodo lalanni te tondok mekamaseangkan kirapa' te taummi Puang. Nasalipapan te daenan kene tontong tu umpataru' te mai katuoammi pa'kamasean lako batang dikaleki iamoto. Pamambele lan mai tondokki te mai marupa-rupa sanda, kadake la'bi te mai saki, tu biasa ma'posanga-sanga. La umpatunna te mai tananan tu marassan tu rumbona te mai pare tallu bulinna, la midaranai Puang te mai tananan dolo karangkeanna. Te mai patuoanna taummi la'bi te batang kale penasian a'ganna, la midaranai na tontong masallo' tu taummi. La'bi taummi tu tontong menturu' mati' kalemi umpombanai dao te kuli'na padang. La'bi lako mintu' to ma'rapu lan te na la midaranai Puang te. Katani te to balu, indo'ki to balu sola mintu' anak kampona. Beda denpa te mai bati' tae' na ma'joren belanna susi matoto a'gan. Apa kipatongani kumua lan misa'-misa' pengkarangan tontong mekalutu' tu anakna taummi lan te banua Puang. Denapa natontong sipatodo lalan pangungkui te jona a'gan la kipatu lako. La jona te mai pengkarangan la dipatu lan te tondok. La'bi-la'bi te mai sara'-sara' tu la diposara' sitetena la napotete palumpunan batang rabukna te ambe'. Kenna lambi'mi te mai patirassangka la dipatete unnoloi te mai to nangkamo mitokko lan te tondok bendanani te jona sara'. Mipatodo lalanni sola passakke, la torana ambe' torana indo'. La to ma'parentaki, la kami mintu' sola nasangki tontong situlak lulangan ke denni tu lindo susinna te mai. Iake mangka kada menomba Puang kipatassule lolongki, tundikanni. La'bi tu kombongammi taummi jong mai Palopo ke la suling kole ke lalanna Puang mi namabela-bela. La mipamambela jong mai kalena te mai marupa sanda kadake. Dolanani langkalingkana den opa narampo marampa' rokko sisola kuasammi. Na jong to la dipataru' te mai katuoan, pataru' te mai pa'kamayan la'bi te mai katuoan mekamaseanna lalo simisa'-misa' katuoanna. Te duka to lako kami mintu' sola nasang. La indena te mai tondok tu la sulean dako' kam tundikanni. Sia bu'tu bapanane te mai mintu' tau mai rampo pasipulung pa'inan langka okoran allo iate. Tundika lako tutunna lalan ke rampo marampa' na juina nyato. Nasangmi tontong kipudi kipakala'bi', angki tontong makarimman sola nasang. Pade pagari to mintu' dosa kasalangki ke rampo kamasombang mati' kalemi Puang kisorong. Potete Yesu Kristus Puangki sia Juru Salama'ki. Ila kumua Puang mangkadare kamassambayang susi tu nakua. Ambe'ki dao suruga. Dipalatu dipakala'bi' tu sangammi. Napatalo tu parentami nadadi tu pa'poraiammi lan te lino la susi dao suruga. Bendan silasanna kitande allo iate, pa'de sala berarti susi kami umpagati' salana to kasalan lako kaleki. Tae' belorangkan di roso sangadinna rinding pala'kan, tae' narandangkan di attu belitu. Belanna kamu tu nampi parenta sia kapa'an sia kamala'biran salakona. Amin. Patasulemo komi tama kata pesa'dene tu jana katongananna Puang, dipatongani kumua tontong komi natundu sia tontong komi napanundu. Nalate tontong pangkomi napamakarimman, mitontong masakke marodindin, jolo te nami simesa-mesa la'bi lako mintu' anak kampona te ambe'ta kinangke dinanna te batang rabuk dolo dako'. Mbaina sule lako to'inanna, sabara' komi sule, mirampo tang te to lende lako pengkaranganmi, na Puang tontong passakke komi, na tontong tundui komi, mitarima tu passakkena Puang. Na Puang marampasaiki komi sia ungkatirennai komi. Na Puang maramparangi komi lindona sia ungkaturu-turui komi. Na Puang marampatirong komi lindo masokanna sia umpasiria komi kamarampasan. Amin. Turu'kan masussa kami mintu' to naluang kombongan Tandung, diona te kamembokoranna ambe' to matuanta tu tongtong pa dipakaboro', denno upa' na Puang Matua tontong pabatta'ki' sola nasang, sia tontong passakkeki' totemo tontong salakona. Apa sih, mari kami komen dumai te, guys, tang tajawab komen ina ke mebali to, jadi mohon maaf. Jian Sumule pagi, Bang, di mana ini? Di Tandung Nanggala, Toraja Utara. Sirsilia di mana? Di Kawasik kah? Bukan di Tandung Nanggala ini, Matua, di Tongkonan To Kaluku, Toraja Utara. Ya, lamai kami salama dulu, pemirsa. Salama-lama, ne tawa, na dua mi masolo, masiang mo. Iya, berisan masolo. Bagaimana, Bos? Oke, Om. Iya, iya, iya. Dia artis mungkin ya tawa. Iya. Iya. Oke. Halo. Sehat gitu. Atau bisa bahasa bukan betul ya? Ada ketika dia. Maksudnya Bapak itu bagaimana? Sorong-sorong masuk kan, Bisa apa, nah, apa? Apa mau dipegau, Teo? Eh? Apa mau dipegau? Bisa apa? Bisa apa? Sama solo ko pindah ke dolo. Upu'mo kada kaboro'na Puang Katumambata. Kumua den upa'na ia umporanto te mai anak ampo sipolo barra'na pari datunna simintu to ma'rapu. La tontong rencana tu coba sitarru'na tu acara mpasuli lako misa' inan te torro to matuanta. Na lako Pak Pendeta Majelis Gereja, kikua kurre sumanga'. Na Puang mora tontong rondongki umpatarru'i te mai a'gan katuoanta. Sitarru'na tu acara, sangbuku duangbuku kada mali' atau ungkapan hati dio mai keluarga, tu la nasoenan bapakna Erpin. Na lako bapakna Erpin dengan penuh kasih kami silakan. Hitung-hitung berkat Tuhan. Oma Tiara. Oke. Matumba ya, Om? Oh, iyo. Malango sama Ibu itu. Oh, iya, Kak, Om. Malango sama Ibu itu. Salian jomai ka'duan sunga'. Kukua kurre sumanga' tattuna bengkan tontonno tengkana sara' te allo totemo. Sitonganna denpa tu tomatuangku dio Ne' Lista. Den dukapa tu siulu' ambe'ku mantan dewan Papa Lia. Na budapa to tu tomatuangku sia siulu' ambe'na. Apa nala kada misa', napariaina kada turu', jomai siulu'ku to balu sia Pabiu. Na aku tu nasua torro to nadullu la umparampo sangbuku duangbuku kada, jomai kami to nalambi' losso nalangkan, tumiangna manuk-manuk, belanna inde ambe', nene', ba'tu siulu'ki, natambaimo Puangna, naongli'mo pemenggaraganta. Kukua tabe' lako petua aluk pesoean pa'pakilala lao naumpi pa'pakatana, lako mintu' pandita sola majelis, la umbamba bangmo nanibu tu sai. Mekate lako ma'parenta, mulai jomai Madona, sae tama te tondok. Mekatabe'na lako torroan ambe' sia torroan indo', sia lako siulu'ku sola nasang, sia lako kita mintu' to rampo sisolangka lan te lu ba'ba malusen, tarampak dirompo dossoina. Wa kurre sumanga' lako pandita Jemaat Kanaan Palopo sola majelis, mulai jomai masakinna, landa' sae lako sisarakkangi natambuk, sae lako totemo. Tontong rampo tang untandai taka, tang unnissan bo'yo, rampo umbengkan pa'pakilala, pa'pakatana sia pa'pamatoto' lako kami mintu' rapu masussa. Mintu'na to kikurre sumanga'. Kurre sumanga' duka lako pandita jemaat Tandung sola majelis, tu mangka tarimai tu la umpatarru' pelayanan inde te Tandung Nanggala. Na mulai te allo totemo, kami siulu'ki to balu sia Piabiung sia mintu' kami to ma'rapu masussa, la kira tu pelayanan mulai te allo totemo landa' sae lako pa'kaburusan dako'. Iamoto tu rannungki kami mintu' rapu masussa lako jemaat Tandung Nanggala. Kurre sumanga' lako to ma'parenta, la tontong duka kirannuan lako mintu' to ma'parenta tu rampo sisolangkan te allo totemo. Mulai allo iate la kirannuan duka tu pa'tunduan dio mai to ma'parenta sae lako mintu'na te sara' la dipogau' lako pa'kaburusan dako', kirannuan duka lako mintu' to ma'parenta inde te, mulai dio mai madona sae tama te tondok. Kurre sumanga' lako tondok, torroan ambe' sia torroan indo', mulai duka allo iate, la kirannuan duka tu mintu' pa'tunduammi, tu lan tingayo te mintu' pengkarangan tu la dipakena. Tae' senga'na kirannuan tondok sia mintu' rapu inde Tandung Nanggala. Tu la kirannuan la untunduikan den upa'. Na apa tu bisa kipogau', apa bisa tu kitangngaran, bisa dadi situru' tu tangngaranna sola nasang, ondongpi situru' lalan pa'poraianna Puang Matua. Kurre sumanga' lako, la ma'kurre sumanga' dukakan lako mintu' siulu' tu tontong misa' kada, na bisa tu mengka melo tu sara' la tapogau' te lako. Kurre sumanga' tu karampoanta sola nasang, tu sisolangkan te allo totemo lan te kamasussan. Na kikua ia tu karampoanta sola nasang, na la den tu kanno'koranta tang sipoinan-inanna, perade' tu isunganta tang susi tu lan penaanta. Jona tengkalette'ki sola lima mabekoki situang lindo tang mapaleleki untammuikomi sola nasang. Nang la denmokomi tu madiong ba'teng situang rosso inaa. Jona sorongan tole' taduan noi lassu bae nampangan, na la den dukamokomi tu tang nalambi', perade'mo tu tang narupang. Pakikua sola siulu'ki to balu sia pia biung sia kami to ma'rapu, tae' kiangga'i to, ondongpiraka kitungkanan. Sangadinna iamo kakurangangki to, iamo katangpalambirangki to, na kitamora sola nasang umpakaloloi tu mintu'na to. Sanga rampo mende to tu kuparampo lako kita sola nasang, den mani kadangku tibembenga' tilengko' pamisakan, buda mani te kadangku tang ma'rundunan, perade' mani tang melo. Kukua tang mitirona' raka mai na to melada' pa te ma'kada, massikola pa te ma'ulelean, to mangkambi' aku tu padangku, to mangala aku sitonda dadingku. Iamoto mintu'na kada salangku lelean tang ma'rundunangku, kukua malaku tulungna' situru' kamadiongangku, kukua da'mo tapa losso inai to, sangadinna taparokko lana padang, tapaipinni batu mapipang, parokko rekalla tangngana salu, noronganni wai mantirri tama tangngana tasik. Denno upa' natontong tu kaleta masakke, nenne' tu penaanta marudindin. Tatontong mora sipassambayangan langngan Puang Matua, tanenne' mora sipangandoan langngan To Tumampata, anna tontong urrindingi pala'ki, nanenne' ungkulambu tarunoki lan te attu la tapatu lako. Padamo to, kurre sumanga' sialian jomai kamatean.